Tá mé anseo inniu le fear óg as Béal Feirste, Seán Ó Coinn, an-dúil aige ins an cheol, ceol comhaimseartha. Sheáin, fáilte romhat. Ah, go raibh maith agat, cad é mar atá sibh? Abair liom faoin suim seo atá agat ins an cheol. Bhuel, tá mé ag freastal ar Coláiste Feirste san Bóthar na Falls agus ba bhreá liom bheith ag ceol an guitar agus is breá liom an amhrán, an amhránaíocht a déanann siad sa scoil agus na rudaí mar sin agus an cultúr a bhfuil ann leis an Ghaeilge. Ach fosta, ba bhreá liom mo chuid ceoil féin a chur isteach. Agus b'fhearr liom taispeáint go bhfuil an Ghaeilge ábalta bheith nua-aimseartha fá choinne daoine níos óige a bhfuil ábalta mar sin an ceol a éisteacht. Is breá liom bheith ag éisteacht le bannaí ceoil cosúil le Mahatma Gandhi agus a leithéid sin. So, cad é mar a mheascann tú an teanga agus an ceol nua-aoiseach seo? Bhuel, déanaim aistriúchán ar a lán amhránaí, ansin just faighim na chords fá choinne an amhránaí féin, bím ag just ag seinm, aistrím mé cuid mhór amhránaí mé féin fosta agus just ba bhreá liom bheith ag seinm. Agus cé chomh tábhachtach is atá sé duit féin go mbeidh, go bhfuil an Ghaeilge nua-aoiseach agus go bhfuil ceol nua againn inár dteanga féin? Tá sé an-tábhachtach. Smaoiním féin go caithfidh muid an Ghaeilge a dhéanamh mar seo le go mbeidh páistí agus daoine óga ag iarraidh an Ghaeilge a forbairt mar i gceann 30 bhliain beidh siadsan an guth an Ghaeilge agus ba mhaith liom go mbeidh siad ábalta a gcuid cultúr féin a chur isteach agus fosta beidh ag éisteacht le an cultúr traidisiúnta. Agus dar ndóigh, aistríonn tú féin amhráin go Gaeilge, ceolann tú amhráin atá aistrithe cheana féin, chuala muid sin tú ní ba luaithe, iontach maith ar fad. Bhfuil sé i gceist agat, b'fhéidir, leanstan ar aghaidh agus do chuid amhráin féin a scríobh amach anseo? Aye, bhuel, tá cuid mhór, bhuel, déarfainn cuid mhór, tá cúpla amhrán scríofa agam mé féin agus ba bhreá liom bheith ag seinm leo, aye. Tá súil agam, b'fhéidir, síos na bliantaí go mbeidh mé ábalta rud éigin a dhéanamh le mo cheol, aye.